Nyob zoo na yog cov phooj ywg na, peb sawv daws yuav los noog tus tij laug uas nws ua tus uas mag phom tuaj na yom, ua ntxeev tiaj hlo. Xav, tam no ntxhav twb pib qhuav zus. Mob tshaj plaws. Lawv tus puas mob koj? Thaum suab raug ntau mas muab hais ua taub hau mas mus txwv raug xwb yog. Raug ib lub thaum suab mus tsis loj zog. Coj tuaj tsis no coj tuaj cuab qaib npawg, ceev faj cov npawg cov phooj ywg na. Txhob tuaj cuab qaib ntxiv, txhob tuaj cuab qaib ntxiv cov phooj ywg sawv daws na, peb sawv daws peb cov cuab qaib mas peb yuav tsum ceev faj. Tsis paub tias phom yuav nrov pem los yuav nrov nrad tuaj na cov phooj ywg sawv daws na. Koj ua tus mus cuab qaib no lawv muab koj tua no puas nyuaj ua? Muab hais tias nws kuj tsis yooj yim thiab yom, nws kuj yog yus ntsia lub sij hawm mas zoo li luj luj tab sis mas yog ib ua lawm mas nws siv lub sij hawm ntev kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws na yom. Cov niam cov txiv sawv daws ho los mus txhawb nqa rau peb tus npawg uas hais tias Tub Hmoob Vaj los yog nws tshooj yuav tawm rau nws tshooj YouTube na yom, ces kuv zoo siab kuv tau los mus ua ib tug neeg ej los yog tus uas mus dib qaib raug lawv tua raug no na yom. Ces nyob zoo sawv daws na. Zaj nam uas hnub no peb yuav ua ces yog yuav tawm rau tus npawg no ne. Tus npawg no tshooj YouTube ne yom. Tus npawg no tshooj YouTube hu cas ne yom? Kuv tshooj YouTube hu ua Tub Hmoob Vaj no. Hu ua Tub Hmoob Vaj no cov phooj ywg na, nws qhia rau nej, nej mus pab txhawb nqa nws thiab, nws thiaj li muaj siab thiab muaj lub tswv yim yuav los ua tej yog nam, ua nam toj siab na yom, peb cov nam yog nam toj siab rau nej sawv daws tau saib. Tsis zoo qhov twg los cov phooj ywg pab qhia thiab. Yog hnub no peb tuaj ua movie ces peb kuj coj me nyuam thiab na yom. Me nyuam tuaj ua si lom zem kawg nkaus li thiab. Tus no na yom, no ces tus tua phom tsis saib qab hau na yom, tua raug neeg. Kuv ces kuv tua ncaj tshaj plaws na yom. Tua raug qab ces dhia txog ya li. Ua tau ntev koj tshooj YouTube hu cas ne? Kuv tsis ntev kawg na yom, kuv tsis muaj siab nam thiab ces kuv tshooj YouTube hu ua Yaj Kim Channel no na yom. Yaj Kim, tau ntev puas ciaj lawm na? Tsis ciaj thiab yom. Cov phooj ywg, nej tsis tuaj txhawb nqa nws ces nws tshooj YouTube Yaj Kim no pheej tsis txawj loj ces nws tsis muaj siab li. Nej rov tuaj pab txhawb nqa thiab. Peb yuav txhawb kom peb cov YouTube no nce thiab nej pab txhawb peb, peb mam li tuaj pab txhawb nej thiab na cov phooj ywg na. Nej tuaj ces pab sau ntawv qhia peb tias nej tuaj thiab peb thiaj paub los saib xyuas nej na, los pab nej. Los saib tus npawg no, tus npawg no tshooj no, tus npawg no tshooj saib nws ua cas no. Nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws na yom, kuv qhia rau nej tias kuv ces kuv kuj tawm tawm nyob rau saum YouTube ntau ntau lawm yom, ces kuv kuj yog ib tug tib neeg txom txom nyem na yom, ces npaj tsis tau sij hawm mus thaij movie rau peb cov niam cov txiv sawv daws tau saib. Tiam sis mas kuv tshooj YouTube ces kuv ua tsaug ntau ntau rau nej. Yog tias nej sawv daws ho los pom kuv no ces nej ho los mus pab subscribe lossis pab đăng ký tiv tas rau kuv Vam Thej Ham Channel na yom, ces kuv zoo siab ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na yom. Ces ua tus uas raug no mas mob kawg kiag li thiab rau qhov tias los ntshav ntau dhau lawm. Ces kuj nyuaj nyuaj kawg li thiab ne, ua tsaug ntau rau cov phooj ywg sawv daws na yom. Li na peb sawv daws los sib tham li no xwb, peb ho mus xauj cov peb cov uas tuaj ua si no ho coob na, peb coob npaum no thiab os. Tab tom yog lub caij uas qaib qus qua thiab na, ces zaj nam no peb thiaj li ua rau lub caij qaib qus qua. Peb npaj tuaj lub thiab tuaj ua nam ces yuav ua ib zaj ntaus tuaj lub rau nej xauj tab mas xyov npaj puas tau, yog npaj tau no peb ua ib zaj ntaus tuaj lub na. Tso kiag qhov es puas tab wb ntu ntu ntshav saib. Ntu ntu ntshav os. Ua li mas. Tam no ces peb yuav mus xauj peb cov nam uas ntu ntu ntshav na, tso ib pliag peb saib rau na. Peb sawv daws los saib li no xwb na yom, cov phooj ywg na, sawv daws nyob zoo na. Npaj siab yuav saib peb zaj nam uas tua qaib qus uas tua raug neeg na, yuav tawm rau Tub Hmoob Vaj Channel xwb no na. Tub Hmoob Vaj, Tub Hmoob Vaj tshooj YouTube na yom. Sawv daws mus txhawb nws na, mus xauj peb nej thiaj pom peb zaj nam haib haib na.